Ya ha empezado a hacerme taladrar el oído hermano. ¿Cómo va a roncar así? Por Dios y la Virgen y todos los santos. Pues ese Reinaldo se ha ahogado. No, si este hasta dormido me hace renegar. ¡Cállate, cállate! ¡Ay, Dios! Parece que lo hace de gusto, sí, de gusto lo hace. El infeliz este. Única felicidad de él es hacerme renegar nomás. No, Dios mío, yo no entiendo qué es lo que he hecho en esta vida para merecer el tractor viejo este. Yo me tendría que haber ido con el Amaro. Chocha, lo hubiera escuchado los ronquidos. Con este tengo que pasar penuria. Y yo, Bambaca, que lo tengo que estar aguantando porque seguramente con las locas con las que anda no le debe emitir ni un sonido. ¡Ah!